Paralok, boon bha ki comment, wa comment phi, wa jan phi pait ya kini ki serial, Ham Sarong ya ka Spah. Tæ sñiawbha map paralok, wa slem i pynlait ya kini ki serial. Kat boon kam ki artist kiwa chimbynta ha kini ki serial, tæ slem i pynlait ya ka. Tæ sñiawbha paralok, u map ya i, lane yai chah ya i, kattu katni por. Ymtoh u kut ko du kamtu. Dang mih biang ko. Ham teiñ, ham roh re, dang pynlait wan ya ka. Tæ kwah pyntip le siwi ya phi paralok, dang em biang ka serial kawa nang dep chna thymme ya, wa dang shoot o kattæ. Tæ kat yow wa slem kini ki artist u yoh por, u ak, u chimbynta wa nga ha kani ka Ham Sarong ya ka Spah. Tæ kwah le u pynlait da katæ ka serial thymme chwa hajrong yong kani ka Ham Sarong ya ka Spah. Tæ ym phær hi jan paralok. Comment wan kitu kiwa kwah, lane kitu ki em kwah le. Tæ khublei chiboon ya phi paralok, wa support phi ya nga lei por chi ki por, wa share phi ya ki video yong nga. Ym ye de u suk kylliang ya phi. Tæ paralok, du tæ hi klam ya phi, tæ sñiawbha yai chah ya kini ki serial ki yong nga. O, ma kam ya nga samen kam u nong direct ya kini ki serial. Mem kwah o u pynlait chi sngi u dam, chi sngi pynlait. Kwah o man la ka sngi, man la ka janmiet. Khnang wa phi le u yoh suk phi u pait ya ki serial yong nga. Tæ ym phær hi tæ. Ngait o ha kawi ka serial na wan pynlait o ya phi ar pat chi sngi lane. Kamtæ rukom hi, tæ khublei chiboon, share ya ki video yong nga chi paralok yong phi. Tæ hi khublei chiboon.